ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat ko na, miro anak ka. Gatangam tiripulyo ni Henry. Wala nang, 3 pesos ti may sa kilaw. Ta 3 pesos matripulyo iji trading center. Ay nawaw, apay agatangam ka nalakalangarudin tiripulyo ita. Adda planok na nang. Na, anyaman day taaplano mun, aya. Ag-ahente akman mait. Gatangag iti 3 pesos per kilo tiripulyo ni Henry. Tailakok mat iti sabali a lugar. Anya? Lumailakok iti nangingina, dadamot galan siyak nanang. Una nga magastusan kamot iti krudo. Ato ti ripulyo amalahon tilugan ko nanang. Sulit ti gastos iti krudo. Mala, adakan ka dayta. Ipatas ko mamatag baling ahente tinatang. May mayatin da ito. Sa anak nga gastos kung sa anak amabanog ngagmula. Subtrix man, Camila. Tay dakkel ka diwin no? Wayne, 1.5 royal. May salaang. Mabitlaang ta mga laak. Ay gayam, pudno ka di tinadamag ko? Ay naman, anya tinadamag mo aya? Gatangam kanu matiripulyo ni Henry. Ha? Aywan, gatangag ngagpaiso. Abay ka de. Awang makide, nadamag ko laan. Gatangag, tayo sumutla ang analakay di trading center. An-anwa mati ado aripulyo? Basta da pang usarak, ha? Anya? Nagadulagi da sa ludsod mo. Mudtoy gid din ti soft drinks agat gatangag. Ata kami nanang. Ti kasinsin mo ngay akadwam anaglakaw. Nagawid na ata ginanakan no. Si Kangay, agkapikawon no? Ay, saan pa nana? Nabanugak pa imod. Nagmerinda kami nga minsak pa nagawid kami. Okay. Kat kumusta nga iti panaglako yu iti ripulyaw? Nasayat la tamay, nanang. Nagatang kadimot laang. Ay nawaw, siyempre siyak pa, di ko nayo. Manungay ti ganan siyam. Secret, nanang. Saan ko nga ibagbaga ka na kayo? Kitaan nyo taamangan numailawan kayo amang istorya kadagiti kalugaran tayo. Sikreto laing ti maipapan iti ripulyo nga inlakok iti sabali a lugar, nanang. Apay nga isekretom, kat saan mo't adakas ti inaramid mo? Narigatan, ang mga no aramidon damot ti diskarte. No kasta ngamin ti mapasamak, siyak ti maawanan, nanang. Anya? Nang ipanan ni Miro iti ado aripulyo a ginatang na, Nana Albina? Inlako da iti sabali a lugar na kong. Kasta gayam. Apay ang nasaludsod mo na kong. Ta idi nagsaludsudak kang kuana kat di namat ibaga ti pudno. Jak amo nga ahente maggaya man ti anak yo. Dakkel siguro ti ganan siya nana. Sinaludsod ko nga road, ngam di na mo't ibaga numano. Manuti pa nangila ko ni Henry kang kuana aya. Jak mo't laam mo na kong, taisik-sikrito na mo nga road. Dakkel siguro, iso adi na kayat nga ibaga. Siguro Ay gumatangak man kit din akong. Anyat gatangam nana. May sakilo abangos. Ay, naibuson ti bangus nana. Tilapia laangan ti adda. Mala, day tatilapya latan na kong. Asino di kinasaritam iti cellphone mo, Fidel? May isang opisyal di syudad bakay. Ay nawaw, opisyal ko nam. Well, nagsaritaan mi nga ilakok dagiti oversize aripulyo tayaw. Isupay man mat. Mabalin mo kano tagla ko ijay? Adda pagparadaam no bilang? Adda bakay. Isupay mo't ti maurnong Sigurado analakamot laang iti trading center. Saan pa ikit di asigurado ano gatangan daday ta aripulyo? Day tangaron bakit?
Isupay ko man agsubli ti daddo mga gastos tayo. Ay wala, dakkel mo ti gastos tayo kadagita Repolyo. Saan mo't ngaminan ang umina ti presyo? Iso nga ibirok tayo, bakit? Aramidon tayo mama ti diskarte ti daddo mga gardinero. Tapno mailako tayo ti apit tayo. No kasta, itulod yu jay syudad, Fidel? Wan manang Camila. Ipadas mi man nga ilako jay. Ay barang magatang. Wan manang. Nadamag kumot aginatang ni Miro a kalugaran tayo ti Repolyo ni Henry di na minsan. Wan. Ngam nalaka ka no, manang. Mano kanungay ti pinangbayad na. 3 pesos per kilo ka no. Ay nawaw, nalaka mo gayam ano kasta. Wan nga ron manang. Ngam no choice ni Henry. Kasapulan na kanumot ti kwarta. Iso kayo nilako naman. Mano ti Repolyo iti trading center itaaya. 3 to 5 pesos samat. Ay, nalaka pa'y laang. May mayat nga agpayso no ipadas yung agisursor. Mapanmat ti oras yo, ngam at least, mailako yu itinangin-ngina a presyo. Wan manang. Ipadas mi nga ilako iti 15 pesos per kilo. Pagipanan kanumot da Fidel iti Repolyo da. Ilako da kano iji syudad. Anya? Isumat ti kunada. Adda parikot? Ha? Awan magkide. Nadamag ko lang. Si Kangay, kumusta ti ginatang mo a Repolyo ni Henry? Nagatang ka di mo laang? Ne, kasano anaamuam ti maipapaniti day tabanag? Kaada nang ibaga kanyak Dakkel ka di mo laang ti ganansiyam. Secret. Apay ko mga ibagakin kangay. Diyak amo nga ahente ka maggaya man ita. Saan man na dito ti pagsaritahan ta? Ah? Ammom Camila, imayak dito itapno gumatang. Saan atapno makimaritis ken ka? Pudnugayan tinaibagan ni Camila kanya. Ay nawaw, anya timbaga ni Camila ken kaaya. Napaninla ko da Fidel ti Repolyo da syudad. Ay kat nasaya at ano na panunot damot ti kasta. Wala, ngam kasano ang umina ti Repolyo no ilako damot iti 15 pesos per kilo ti Repolyo da. Nalaka ka nung arod iti trading center. Una, ngamitigas tangar aramiden da, at adda alumakaman ti Repolyo. Adda alumaka nga ibagbagam. Mayat kit ditikas jay nga inaramid da. Una, ngam Ay na, di mo man amun ti tangtang abam. Agin lalaing ka man ako nakon. Ti kayat mula ang ngamin, kat sika ti pangilakwanda. Tapno adda maganan siyam, iso akasta ka. Itala ang manin asinong batam ti awag ko, Fidel Lakay. ata makumikom kami mo dito, bakit? Ado ti buyers yo? Sakto lang, bakit? Kat, kumusta ngay? Naibus ka di mo't laang ti Repolyo alako yo? Saan pa'y nga raw? At dapay na batay. At damot nga minagilaklako ita si Dugmay. O sige, ipost ko manin iti Facebook, tabarang ado ti makakita. Wan man bakit? I-share post mo kadag iti groups. Tabarang ado ti makakita at agad itaw. Okay, Lakay. Mangan kayo matandita anyat orasan. Wan, nalpasan ni Taypay Okay, agpakadak nga rudan, tadapay aramidak. Baliwak to ti umawag. At tuyan ti sabon agat-gatanga, Mari Gladys. Agyaman ak unay, Mari Camila. Ay gayam. Kumusta nga iti panaglako dala kay mo iti Repolyo iti syudad? Adda kanupay nabati, Mare. Ay nawaw, adupay? Mare, addamot kanu ngamin agilaklako iti Repolyo iti asidagda. Ay, day tala ang agpayso no agigiddan da. Nga rod. Ang barang mapaibos dati lako da syudad mo tinapananda. Adu ti tao ijay. Barang amare, isupay manin apagpuunan mi ti maurnong abayad ti Repolyo nga inlako da. Kumusta nga Gladys? Ha? Nagawi doon dala kay mo? Wano at dadapay di syudad? Addada pa'y ijay. Saan pa'y ngamin anaibus ti Repolyo nga ilaklako da? Ayun na wow. As ino nga min tinangibaga amang isursur da ijay. Anyat kayat mo asawan, Miro. No inla ko dalat takuman iti trading center di naibos ko man. Ay nawaw, nababangarod ti presyo ti Repolyo iti trading center. Karkaro abo mabati presyo no ilako da iti 15 pesos per kilo kadag iti tattao. Dakkel mo ti gastos mi, iso nga ibirok mi mat Kan may isa,
At namit laang mayat nga epekto ti inaramid dalakay ko. Win-win solution matlaang tamaila ko mi iti 15 pesos ti repulyumi. Dagiti met consumers saan da amang inaan unay. Wan ngam karkaro nga rod abumaba ti presyo no kasta taramidan nyo. Kasano ko maabuma ba? Kat sigud mo't anala ka ti repulyo kadagiti trading center. Da kami mo't a farmers ti kaasi. Wan ngam... Ay na, di mo ammo ti tangtang abom. Karkaro alumakamot nga bagbagam. Mayat ket di ano adda mang isursur iti apit da. Tapno saan a repulyo ti ado iti trading center. Tano ado ti repulyo iti trading center. Adda abumaba ti presyo. Nakarmada nanang. Nakarmamot nga ibagbagam si Camiro. Da Fidel Napanda nang ila ko iti repulyo day di syudad. Ket aging gaita, saan pa'y anagatang tilako da. Na, Di dakit di ngamin ila ko iti trading center. ay na di ka makauawat mo't si Camiro. Nalaka nga rod ti repulyo iti trading center. Iso nga inpadas dati nang isursor. Na, No anyaman ti desisyon da. Awanan bibiyang mo dita. Apay anagado ti bagbagam ket pinadas mo mo't tinagilako iti repulyo iti sabali a lugar. Ket oray di mo ibaga. Amuklatan nga daganan siya. Nagawid kay matlaangan lakay. pagyamanan iti Diyos, ta naibus tila ako mi aripulyo, bakit? Hun nga rod, isupay tinaurnong. Hun gayam, nabasam ti kumit ni Miro iti pusmo? Nabasa lakay. Kinasarita nakpay iti personal. Apay kanuman ta kasi ti bagbaga day dya tao. Un ata semi-ahente mo't gayam da niya tao. Semi-ahente. Wun, malagip mo ti repulyo ni Henry a ginatang na iti 3 pesos. Huwan bakit? Apay aya? Inla ko na kanumagayam iti 20 pesos per kilo iti sabali a lugar. No kasta. Dakkel ti garansya na. Wun, dakkel nga agpaiso. Ngam no apay akas di ti ikom-comment na iti post ko. Iti kasta kararami din yaw. Kat karakaro alumaka ti presyo, ti repulyo. Kunana pa ya. Wun ata may samot nga ginlalaing. Sumanaungam di na mga rod amo ti tangtang abon na. Ti kayat na siguro, kat iso ti pangilakwan tayo tapno addaganan siya na. Damag ko kat nagatang ti repulyo yo, Fidel. Huwan man ang Camila. Nagatang amin. Ay, pagyamanan tayo ti Apo. Ay, huwan nga rod manang. Noinla ko mi day ti trading center. Awana na. Amangan numanulang ti bayad na day jay. Saan pa'y kit di asigurado ano gatangan da, nang runa kat oversize matan. Mayat kit di tikas di nga inaramid yo. Huwan manang. Uray kas kasanaw, kat naksayan ti lugi mi. Sugal at talaga ti aggarden. Huwan nga rod manang. Naimbag kumamat kadagiti kalugaran tayo, no saan akong kumpurmi ti lawlawatan da. Ni Miro kanumat ti maysa. May samat da di nga agpakalaeng, nonsense mo nga rod ti ibagbagana. Anya ngay mananti mo layo, Fidel. Patatas man mat. Nauma kayo ni Tiripulyo. Anya? Ay kita anyo Taamangan no. Sumanao ka man ako nakon. Wan Tano da dumakit da kayo mutla a farmers ti saan ngagpampanunot. Iso maluglugi kayo. Anyat ko nam? Ulitan man? Da kayo mutla ang ti makagabaw. No apay a maluglugi kayo. Awan ammom. Ammom Miro? No awan nasayat nga ibagam. No awan maitulong mo. Aguli magkaditan. Sana siya ti pagpungpung tutang. Tama nga nun niya ti maramig ko ken ka. Ibagbagak laang matipod no. Di ka man nagpakalaeng. Di mo kontrahan ter aramidin may. Tawan mo't ammom iti gastos may. Agpapada tayo la kayat na tagbyag. Timangsit day dya Fidel nanang. Ay nawaw, pagkunaamot. Una, tanaturad ka numot tin asumungsungbat. Amangan mo't no adda na isawang mo adi na nagustuhan. Real talk lang mo tin bagak nanang. Apay ngamin asuman na ukaya. Ibagbagak lang tipod no kadakwada. Ay na, pangaasim man, Miro. Ninanang mat. Di mo ipadlaw nga awan amom iti kakasta abanag Siya, awalan muna. Kitlo amok tagdiskarte nanang. Amom tagdiskarte. Ngam nagsasaw ka. Pointless dagiti rumrumor itingiwat mo. Kita
Amangan no day tanto a kinangiwat mo ti pakaisag makam. Lalaki ka pa'y mengaraw. Mabalin sa amatan ang maapit na patatas yo, Fidel. Anya kumaitakin ka? Kitaan nyo tama nga no isursuro yung manen. Pangasim man, di mo dadalan timod ko. Tunggal at da makitam kat masapol mo tadilawam. Irespeto mo ti desisyon may. Ngamen da kami ti makaamaw na niya ti pagsayatan may. Wala. Anay ko. Apay kagkabil ka ngay. Makapasurun ka man. Tunggal at da makitam. Nagadungay pagbagam. Nakangiwat ka lalaki. Kaslawan panunot mo iti kasta pa nagsasaom. Naan ano tabibig mo si Camiro? Dinanog da ya Fidel narang. Daytan ti bagbagakan ka. May maglangan ta nakapagtipala kitay. Ay nawaw. Nung saan ka nakapagtipal itay, awanan na. Ang mga nung napuruan da ya Fidel. Ti kunam kit day. Mabuteng kamitlaan kan kwa na. Agin lalaing kanto mga min nga agsasaw. Nay, saan Ammo manak ko. Masapul nga min nga agbalin tayo anaanad. Saan ka di apagsayatan damot lang tikas diya ngayong bagak nana? Kano pa'y apagsayaatan ti ibo nga tikas di apa nagsasaom At damot panunot dagiti kalugaran tayo. Amuda ter aramiden da. Siyak man nga roden, teen ti parikot. Naglawag mo't asika. Ay namiro agbalbaliw kan. Agbalbaliw ka taamangan no inton sumaruno. Kat saan laaday tabibig mo ti agdara. Ay, nawaw! Masapul anaan na tayo iti amin nga oras. Di tay kumaagin lalaing. Di tay kumaagbalin ama naging bubukod. Adalata ko marespeto tayo iti desisyon ti maysa ken maysa. Iti kasta, akikinaawatan kayo nga agkakalugaran. Kat di da kaikan iti pagnakmam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.